VDC Chairman Simeon Rongphar ahin pen han kechejor arat atum aphan tarpaulin keron pon. Atumi niphai 16 Phre chiklo 2025 arni Sarupathar constituency kaparlo NH 39 atovar are Paklangso Daily Market along arnivang organics ahan han parvo mate hanthu mehek thesere thekumbong pen danglo ason ason kechojor arat atum aphan arnivang ta arni arve kachingtang lok pensi han kechojor pen akesung kachetong alangli pu chinisi Sarupathar constituency VDC Chairman Simeon Rongphar ahin pen hithi kachobidun arat atum aphan kulat isi pen tarpaulin ipakpak ron ponlo. Bonta penang an akulat kachitangte akulat ta dolang pu ajok kachitangte atum aphan non nangkeleji apotsi pachitang pon thupo pusi Simeon Rongphar ahin pen pachini pon thulo. La-anchot kali NH 39 atovar are arnivang han kechojor ahithi tame kethirthip longji aphan pura sai klem ponpo puta hithi kachobidun arat atum aphan than pachini tekang. Halapu hithi kachobidun arat atum pen kachonri pon ke nelitum akenangsot nei tubewell lang adongkol sitame nangpi pon nangji pusi chonri pon thu. Patumi Sarupathar constituency VDC Chairman Simeon Rongphar ahin pen hithi kachobidun arat atum aphan ning keme pen tarpaulin keron pon along kachetongdun Nasing Ronghang VP, Mondol Committee Anil Tokbi President, BJYM lapen penang an kethe keding atum tame cherap chetodunsi chetongdun. Balipathar pen Jotno Sing Bey, News Fast, Karbi Anglong. Choro lo sar aphan, tarpaulin aphan, mane, arni suhut bang thengpi apin asap udu, sitame arvi kejang ahut bang ke siksak jadi pin. Hithi kithi pen ta hote tu ko ati. Si chojor cholang ahin pen, ati bin nangkevan bi pon thek ko choro. Choro lo, chairman sar aphan ta nelitum aphan la chojor cholang ahin. Akai ta nelitum arni keso bang ati bin do, sitame arve kejang ahut bang ke, chilom arve kejang ahut ta nelitum charsilun, charsilun pensi dak kedolo. Non bang ke sar bang asap save sitame tarpaulin nangron lo. Non arve kejang ahut ta nelitum ati bin dolongpo pusi ning arong lo. Chairman sar aphan ta choro lo. La Sarupathar ahavar lo. Ladak ajak thengpi ke kalilang. Chiklo ejon ba chiklo jonni an bak si dochelang ladak. Jasemet Paklangso area, dak Karbi Pimar, Karbi Pomar atum thesere thekumbong pen chenglok, lo han dak kachojor nelitum thekpon longlo. Laso ketheklong pen penang an atum ke dak tin kachedip ta dolo, penang an atum ke tirpal kachedip ta dolo, tame ongdung atum bang ke tirpal kachedip mo avedet asonsi thekpon long. Laso ajoine pen dak arni keso pen ba arve kejang ahut akasiksak dodo. Dak kejor abang ke organic saide, kecho pen okpran keme aphan saide lo sitame alangtum kesung labangso theklong pen nelitum a-team pen itum chingvaisi, chersonat pusitame itum rapdam nangji pu itum chingvailo. Lapen itum kachinghon MAC tame alang itum kacherapdun dolo. Lasi itum kadokave pensi itum la matha pensi pini ladak kedo atum aphan purmat tarpaulin tame itum ronponlo lapen ajak atum aphan pini keronpon longle dolang. Penang an atum ke dak adokan chikim tame nangkedode atum ta do. Non ako nangdodelang pu atum ta do. Tame komatsi dak kedo kethirthipji ma, halatum aphan abang ke nelitum ahin pen, party ahin pen, ba itum kadokave a-team pen itum dak kedo kethirthip atum aphan an abang ke itum chersonat tame itum kepajirji pusi itum chesik pon do. Lasi penap penapdik non komatsi nanglong undelang ma atum aphan tame ladak lapu ladak local lo, Noken Singnar akehai aphan neli pingkhat tekanglo. Alangli ahin pensi komatsi nanglong unde atum an abang ke a-list neliphan nangpipo. Lapen itum angbong chirung thusi ako laso kerap abang ke ako nangpajir thupo. Lasi isi abang ke ladak apaso ni alam neli dak kachojor kacholang aphan pini choningri tekang kangtung abang lahenlo, National Highway 39 akung bina apotsi ladak gari arnivang tame kachehelat lason do, lasi ladak alangtum dak kachere pon abang kenangsot. Anpar tame itum Karbi atum ke kachihung abang ke dolo. Tame kapathir abang ta do nangji. Lasi pini dak chiklo jonni an bak dak thekpon longlo, mesenlo. Lasi lason dak thaksi ako la-an sose temporary det, temporary chot kalisi permanent adokan kachekim pen methang ahem arit asomar atum aphan kechala pon thekji aphan abangke alangtum ra chojor cholang atum aphan tame nelitum ahin pen choningri ponlo. Lasi lahelo jasemet abangke nelitum bon ason pen nelitum kacherap ponbomlo dak homosti arlo ke, nelitum MAC nangkapekhat pon ateng pen. Lasi kevangjilang apor sitame lasonsi nelitum cherap ponbompo. Lahenlo. Karbi atum ahan kachejor adim. Pini itum 22 nong Sarupathar constituency chairman akhei Simeon Rongphar, alangli ahin pen ani kangsam pen ladak dokan kachobivek atum non amat la dokan along kachedebe tarpaulin kave, phelang kave, tin kave, laso ajoine pen alangli kangthong kajinso pensi ladak kacholang, chojor cholang atum aphan alangli ahin pen ani kangsam pensi pini nangpajir vang. Lasi nelitum Sarupathar constituency hoi pen sitame alangliphan chorolo, alangli pini labangso